Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит олох үөһүгэр биэрии саха телевидениетыгар быһа эфир үлэтин саҕалыыр. Сахабыт тыла кэскиллээх дуо диэн ыйытыы билигин үгүс саханы долгутар. Аҕыйах сыл анараа өттүгэр биир эмэ оҕо сахалыы саҥарбат буоллаҕына билигин үгүс оҕо төрөөбүт тылын хомойуох иһин билбэт. ЮНЕСКО чинчиилэрэ этэллэринэн тыл кэскилэ бары эйгэҕэ киинник туттуллар буоллаҕына тыыннаах хаалар кэскиллээх диэн этэллэр. 1962, 1981 сылларга Саха АССР үөрэҕириитин министринэн үлэлээбит Николай Иванович Шарин саха тылын өлбөт үөлээбит кылааттаах киһи буолар. Ол курдук дойду үрдүнэн төрөөбүт тыл оскуолаҕа үөрэтэр иитэр эйгэттэн туоратар бэлиитикэ саҕаламмытыгар Татарстан, Башкирия уонна Саха сириттэн үөрэх министрэ Николай Иванович Шарин ону утарбыттара, сөбүлэспэтэхтэрэ биллэр. Саха АССР обкомун бастакы секретаря Гаврил Лысевич Чиряев министр быһаарыытын өйөөбүтэ, түмүгэр Саха сиригэр ситэтэ суох орто оскуола оҕону төрөөбүт тылынан бары предмеккэ толору үөрэтэрин тохтоппотоҕо, саха тыллаах, саха тыыннаах көлүөнэ быстыбатаҕа. Ити курдук үөрэх министрин хорсун быһыыта бүтүн омугу быыһаабыта. Саха тылын сүмэһинэ араас уус-уран айымньыларга тиһиллэр, ааҕар киһи билиитин, тылын хаҥатар. Сахабыт тыла олус баай, маны биһиги суруйааччыларбыт айымньылара туоһулууллар. Күн бүгүн төрөөбүт тылынан ааҕар, суруйар хатабыл мөлтүү турар, ордук эдэр дьоҥҥо сахалыы тылы кэпсэтии таһымынан билии элбээн эрэр эбит дииллэр. Онон төрөөбүт тылбыт балаһыанньата олус үчүгэй диир хатаммат, норуот инники олоҕун, култууратын, тылын-өһүн, кэлэр кэнчээри ыччакка төрөөбүт тылынан иитии, үөрэтии тыын боппуруос буолар. Саха Республикатын судаарыстыбаннай тылларын харыстыыр уонна сайыннарар судаарыстыбаннай программаҕа олоҕуран 2022 сылтан 4 сыл устата Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа тэттик видеолары оҥорон киэҥ эйгэҕэ таһаарда. Ону сэргэ олохтоох оҥорон таһарааччылар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сакааһынан саха тылынан анимационнай киинэлэри таһаараллар, оонньуу программаларын сыһыарыыларыгар төрөөбүт тыллары киллэрии билигин туохтааҕар даҕаны суолталаах. Күндү көрөөччүлэрбит, кэпсэтиигэ киириэх иннигэр билигин салгыы биһиги устуута, видеота көрөн аһаххайын. Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай тылларын харыстыыр уонна сайыннарар судаарыстыбаннай бырагыраамаҕа олоҕуран 2022 сылтан 4 сыл устата Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үгүс үлэни ыытта. Социальнай роликтары устан, таҥан таһаарыы үлэтин түмүгэр уопсайа 70 ролик оҥоһуллан таҕыста. Бу роликтар сүрүн сыаллара туохха сытарый, туох суолталаахтарый? Оҕону кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт тылынан саҥарарга, үөрэтэргэ көҕүлээһин, ыччаппыт төрөөбүт тылын билэр эрэ буоллаҕына сайдар кэскиллээҕин өйдөтүү, өбүгэ ийэ тылын харыстыыр үгэһин салгыы тутан хаалары ситиһии. Бу тэттик устуулары сорохторун оҕо, ыччат көрөн түргэнник өйдүүрүгэр анаан тылын-өһүн, оонньуур артыыстарын тиэмэлэрин олоххо баар түгэннэртэн ыллыбыт. Онон ким эрэ бэйэтин туораттан көрбүт буолуохтаах. Тахсыбыт 70 ролигы барытын биир тэҥинэн буолбакка, дьыл кэмиттэн, тиэмэтиттэн көрөн наардаан, НВК ханаалыгар араас социальнай ситимнэргэ таһаарабыт, тарҕатабыт. Маны таһынан роликтар бары НВК Саха мобильнай приложениетыгар бары бааллар уонна ссылканнан тарҕатыллаллар. Судаарыстыбаннай программаҕа олоҕуран элбэх ролик уһуллан дьон болҕомтотун олус тарта. Хайҕаллааҕа оҕолор, ыччаттар роликтарга уһуллуохтарын баҕараллар. Саамай үчүгэйэ дьон-сэргэ сахалыы ыраастык саҥарар туһугар ааҕар, үөрэтэр кыһаллар буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, саха тылын учууталлара уруоктарыгар бу роликтары туһаналлара кэрэхсэбиллээх. Биһиэхэ тахсан санааларын этэллэрэ олус үчүгэй. Ол аата дьон туһанар, өйдүүр диэн санааҕа кэлэбит. Күндү көрөөччүлэрбит сарсын олунньу 13 күнүгэр Сахабыт сирин үрдүнэн төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ. Саха норуотун маассабай суругун-бичигин төрүттээччи саха бастакы лингвист учуонай Семен Андреевич Новгородов сарсын төрөөбүтэ 134 сыла. Сахабыт тыла кэскиллээх ту диэн өрүккэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бука аргытын быһа киирбитигэр кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Түлүпүөннэрбитин билэҕит, Юрденика тутаҕас 97 уонна 8 914 279 22 62. Онон дьэ бүгүҥҥү өрүккэ ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта студияҕа билсиэххэйиҥ. Афанасий Иванович Ноев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министрэ. Үтүө киэһэни. Вилюана Николаевна Никитина, Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар проблемаларын институтун социолингвистикалыы чинчийии киинин билим үлэһитэ, ийэ тыл кэскилэ түмсүү салайааччыта. Үтүө Анисия Михайловна Иевлева, Саха Республикатын Национальнай библиотекатын сахалыы проектарын сүрүннээччи, ийэ тыл түмсүү кыттыылааҕа. Эльдар Андреевич Садовников, Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтун саха литературатын кафедратын бэһис курсун устудьуона, эдэр суруналыыс, суруналыыстыка уонна литература хайысхатыгар Андрей Вознесенскай, Афанасий Ларионов уонна Петр Тобуроков ааттарынан стипендиялар лауреаттара. Төкеһенен. Римма Романовна Жиркова Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын уонна Бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын тыл сайдыытыгар боппуруостарын сүрүннүүр управлениетын салайааччыта. Үтүө киһинэн. Ньургун Михайлович Павлов Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин уонна билимин министрин бастакы солбуйааччыта. Үтүө киһинэн. Уонна Август Васильевич Егоров айар кинигэ кыһатын дириэктэрэ. Үтүө киһинэн. Дьэ, сахабыт тыла кэскиллээх ту диэн өрүккэ бүгүн ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Онон дьэ сарсын төрүт тылбыт, сурукпут-бичикпит күнүгэр үктэнэр олороммут бу неделя устатыттан телевидение радионан тылбыт туһунан үгүстүк кэпсэтэбит, санаа атастаһабыт. Дьэ, туох диэн уопсай ыйытыыттан саҕалыаҕа баҕарыллар. Ол курдук Төрөөбүт тыл диэн тугуй диэн ыйытыыга биир-биир санааҕытын истиэҕи баҕарыллар. Чэ, баһаас да иһиттэҕилиэх. Төрөөбүт тыл диэн бу Биир-икки тылынан. Оҕо бэйэтэ төрүөҕүттэн, бу төрөппүттэриттэн ылбыт тыла буолар. Төрөөбүт тыл диэн ийэ тылым, ийэм тыла. Ол аата оҕоҕо ийэ ханнык тылынан хаҥарар, ол онтуката киниэхэ ийэ тыла буолар. Афанасий Иванович. Ото ийэ тылбыт, биһи олохпут, культура Оннук. Дьэ, Эльдар. Тон тыл диэн омук тыына дьаһаныбын. Ийэ тыл диэн биһиги көмүскэлбит, харысхалбыт, биһиги кынаппыт. Рима Романовна. Ийэ тыл диэн бу ийэбитин кытта, кини үүтүн кытта иҥэриммит тылбыт уонна мин санаабар биһи кырыытын тыла. Дьэ, оны Ньургун санаата. Ийэ тыл диэн тон төтөрөөбүт тыл диэн ийэ тыл, өбүгэбит тыллара буолаллар. Хөп, онуттан тутатына ити биир сытыы вопрос. Оҕолорбут төрөөбүт төрүт тылларын билбэттэрэ хыллата элбээн иһэр диэн этэбит. Бытта. Туох кыаллыбатый, туох атамматый? Иннэ эмиэ хана үлэстиэххэ иҥэр баһаалыста. Хаҕылыыбын да. Антон бу биһиги чинчийии, биһиги институт бу судаарыстыбаннай программа чэрчитинэн чинчийии ыппыппыт оҕолор саҥаларын диэн. Онно холобура саха улуустарыгар толору сахалыы саҥарар оҕо түөдүн хэттэ бырыһыан диэн дии. Бу улахан дьону кытта тэҥнээдэх икки төгүл кыра диэн сөп. Ол гынан баран олох аҕыйах сыллааҕыта олох кутталлаах курдук этэ, олох бараҕыйа кырдьык оҕолорбут сахалыы саҥарбат буолаары гыннылар диэн ыксыыр быһыы-майгы баар этэ. Онтон билигин бу 5-6 саастаах оҕолорго кыратык туох эрэ тупсуу баар тупсуу сибикитэ баар. Холобура, иитээччилэр этэллэр сүрүннээн оскуолаларга тиийэ иликтэр оҕолор. Иитээччилэр ордук сахалыы саҥарар оҕолор баар буолбуттар диэн. Уонна буоллаҕына чинчийиигэ эмиэ ол сыыппаралар тахсыбыттара. Ону бастаан бэйэм чинчийиибэр көрдөрүүнү эмиэ итэҕэйбэтэҕим. Онтон дьонтон сэргэттэн ыйыттахха кырдьык оннук тахсар эбит. Бу туох дьайбытый диэтэххэ, бастатан туран, дьон-сэргэ бары бу саха тылын туһугар, бу саха тылы сүтээри гынна диэн долгуйда уонна онно кыһаллар буолла. Бу салалта, өрөспүүбүлүкэ салалтата тылбыт кыһалҕатын өйдүүр өйүүр буолан манна олус элбэх үлэ барда. Бары таһымҥа уопсастыбаннай хамсааһыннар да элбэхтэр. Бу ийэ тыл, ийэ тыл кэскилэ, үөрэгэй, саха тыла 400 онтон да элбэх түмсүүлэр улуустар аайы бааллар. Онон бу элбэх үлэ, бар өттүттэн үлэ барбытыгар ити кэскиллээх диэн саха тылбыт кэскиллээх диэн саҕалыахха. Итиннэ эмиэ кыттыһыахпын баҕардым. Бу биһиги омук тылбытыгар наһаа кыһамньылаах сыһыаммыт, биһи омук быһыытынан ураты майгыбыт эбит сөп. Тоҕо диэтэххэ этэллэр дьэ, ааспытынан олорор киһи тугу эрэ куоттарбыт сүтүрбүт курдук туоххаһыйар, кэлэринэн олорор киһи наар долгуйар, тревожность диэн. Оттон олох диэн бу түгэнинэн олорон дуоһуйуохтааххын диэн сөп. Ол иһин биһиги сахалар буоллаҕына долгуйабыт. Биһиэхэ наар инникибитин саныыбыт. Биһиги сайынын оттооботохпутуна, мастаабатахпытына, аспытын-үөлбүтүн хаһамматахпытына, тоҕус ыйбытын хатаан туоруур кыстыкпытын туоруур кыахпыт суох. Ол өйбүтүгэр-санаабытыгар киирэн, эрдэттэн оҥорон көрөн, сылыктаан көрөммүт, ой, аны бион сылынан тылбыт сүтүө, ой, оҕолорбут саҥарбат буоллулар диэн айманарбыт, суланарбыт баар суох. Онуоха ити уйулҕаһыттар этэллэр дьэ, эһиги бүгүҥҥү түгэннэн өрө тыыныаххайын, холкутуйуоххайын, бу наһаа үчүгэй дьэ, аха, биһиги бүгүн оннук этэр кыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, элбэх ситиһиилээхпит, этэрин курдук, наһаа элбэх түмсүүлээхпит. Биһиги норуот уратыта норуот көҕө күүстээх. Норуот көҕө ити ыраата барбакка библиотекабыт таһыгар хөҕүҥ хурук арт-объект турар дьи. Ыччат, айар ыччат бэйэтэ сомоҕолоһон холбоһон баран оҥоруохха биир туспа суруктаах бичиктээх омук буолуохха, туруоруохха ону бэлиэтиир бу кэрэһити диэн. Ол курдук бу түмсүү бөҕө да баар дии биһиэхэ, аха, онон күүстээхпит биһиги. Онон Баара хуоҕа уонча сыл ынара өттүгэр биһиги куорат оҕолоро хахалы хаҥарбаттар диир этибит. Билигин нэһилиэк улуус оҕолоро кыайан хахалы хаҥарбат буолан эрэллэр. Ол сүрүн биричиинэтэ биллэр. Хайдыыбыт таһым оннукка тиийдибит, барыта түлүппүөн. Оҕону билигин түлүппүөн иитэр. Ол гынан баран култуура учуонайдар этэллэринэн култуура үс көрүҥэ баар. Тыл-өс култуурата, Ол аата устная культура диэн норуот тылынан айымньыта. Иккиһинэн хурук-бичик култуурата, манна бэчээт култуурата эмиэ киирэр. Үсүһүнэн экранный, экран культурата диэн, экранная культура. Дьэ бу экранный культураҕа интернеппит, телевидениебит, киинэбит барыта киирэр. Билигин оҕо Ити икки культураны билсибэт, инники икки культураны. Тыл-өс культуратын дьиэҕэ хахалыы кэпсэтии олох кэмчи. Тыл-өс культурата мэлийэн эрэр дьиэҕэ. Иккиһинэн, оҕолор даҕаны төрөппүттэр да оҕолоругар олох аахтарбаттар, аахпат буоллубут. Наар ити экран культурата билигин хайын, ол эбэтэр аралдьытыы культурата. Ону ити учуонайдар дакаастаабыттара ыраатта. Холобура бу ааҕар оҕо кинигэни буоллун, сурунаалы буоллун ааҕар оҕо бу тугу эрэ көрбүтүнээҕэр быдан өйдүүр эбит аахпытын. Онон ити тыл хайдыытыгар сурук-бичик бэчээт культурата үрдэ улахан оруолу ылар. Онон миһан аабар биһи оҕолорбутугар олох аахтарыахпытын наада. Бу НВК-ларга элбэх паайытын оҥороргут наһаа үчүгэй. Ити олох үчүгэй улахан көмө буолла. Огунан баран итини итини тутах диибит. Ити иһин бир үксүн арадьытыы көрүҥ. Эп оҕо баран иһэн аһыы олорон курдук көрөр. Көрөн баран кулгааҕына этэргил истибитин бииринэн киллэрэ мэккиһинэн тааран кэбиһэр. Онтон аахтаҕына олох быдан үчүгэйдик өйдүүр. Билигин биһиги тохтобулга бардыбыт доҕоттор, угуй кэлитэргиллиэхпит, ыраатыман тэйэмэн бииргэ олуҥ. Оҕолорбут тылларын умналлара сыл ахсын түргэтээн иһэр, ол кистэл буолбатах, аһаҕастык көстөр. Биһиги бу ыйытыыга бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытта санаа атастаһа олоробут. Дьэ, угуй кэнниттэн эмиэ биир-биир кыттыһабыт. Элдар, баһаалыста. Мен ыччат ыаллыбатый туһатаматай дии саныыгыный? Ыччат хараҕынан ханаабын этиэхпин баҕарабын. То холобура мин тыа сиригэр улааппытым. Онно Абый улууһугар, онно били ийэ тылбыт кыһалҕата диэн вопрос соччо хуох да курдук этэ. Хахалыы хаҥарабыт, хахалыы үөрэнэбит. Ол гынан баран миэхэ биирдэ өйбөр бу санаа арааһа тохсус кылааска охсуллубута. Суруналыыс, поэт Илья Зверев «Саарбахтыыбын» диэн хоһоонун аахпытым. Саарбахтыыбын, алыс быһа эппэппин, алгыс баһын сиэбэппин диэн тыллардаах. Онно кини хайда эрэ ханаам, өйүм-ханаам дьэҥкэтийэн, дьэ чахчы туох эрэ кыһалҕа баар эбит диэн өй-санаа кэлбитэ. Онно дьэ ол онтон ыла чаһаҕаламмыта. Мин ийэ тылбар тапталым, кинини үрдүктүк тутарым. Вот уонна туох дьаһаныыбын билигин ыччаттар хахалы хаҥарарга дьулуһаллар. Тоҕо диэтэххэ, бу бачча балысханнаах үлэ, хамсааһын бара турарын көрөллөр уонна бу маннык хөп эбит, бу маннык тылбытын өрө тутарбыт наада эбит диэн өйдүүллэр. Наһаа үчүгэй. Кыһалыа буолбатахта кыһалаллар диэн. Кыһаллаллар. Рима Романовна. Мин ханаам диэн бу төрүөт төрүөт төрүөтү биһиги көрдүүбүт. Тылбыт сүтэр төрүөтэ тугуй? Туохха биһиги тугу сыыһа тутуннубутуй диэн. Ол онно этиэхпин баҕарабын, бастатан туран бэйэбититтэн тутулуктаах. Биһиги саҥарар хаҕабытыгар. Билигин хомойуох иһин, бастатан туран этиэхпин баҕарабын, мин иһин өр кэмҥэ гуманитарнай чинчийии институтугар тыыннаах тылы үөрэппит учуонай буолабын. Фонетика уонна диалектология эйгэтигэр. Ол онно көрөрбүтүнэн уонна бу билиҥҥи бу балысханнаах үйэ кэлбитигэр тэҥнээн көрөр буоллахха, холобура биһиги айахпыт иһигэр үөскүүр төрүт сахабыт дорҕоонун сыыһа саҥарыы бар. Ити биир Тойхана Михаил Петрович Алексеев-Дапсы ити туһунан этэн турар. Биһиэхэ мэһэйдиир элбэх ахсаан сыһыарыылара Тамара Ивановна Петрова профессор ол туһунан эмиэ этэн турар. Холобура, биһиги саҥарар хаҥабытыгар бэйэбит хаҥарарбытыгар хөпкө хаҥарарга дьулуһуохтаахпыт диэн. Холобура, бу дьулуһарбытыгар халалта өттүттэн хоро халайааччылар биллэн турар араас тэрээһиннэргэ ыктаран дуу, ыксаан дуу нууччаттан быһалыы саҥараллар. Тылбас курдук. Холобура, эҕэрдэлии тураннар эҕэрдэлиэҕи баҕарыллар, эҕэрдэлиирбин көҥүллээн диэбит курдук да. Ити сыыһа туттуу. Ол иһин бу бэйэбититтэн тутулуктаах. Атын хантан даҕаны көрдүүр наадата суох мин дии саныыбын. Иккиһинэн, биһиги интонациябытыгар. Ол эбэтэр биһиги интонациябыт саха тыла дьиҥинэн наһаа мелодичнай, наһаа үчүгэй, киһи истэрэ туруох курдук кэрэ мелодиялаах тыл диэн элбэх атын омук учуонайдара, Россия учуонайдара эмиэ бэлиэтээн тураллар. Ити биһиги дорҕооммут тыаһа, тутула, тыына бу интонациябытыгар, ол эбэтэр куоласпыт дэгэтигэр кытта бэриллэр. Онон буоллаҕына билигин биһиги оҕолорбутуттан эбэтэр бу орто саастаах дьоннортон холобура олуттаҕас тылы истэбит. Ол иһин буоллаҕына бу эйгэ кыарааһына диэн саба быраҕан этэн кэбиһэбит. Ол эйгэ кыарааһына буолбатах. Ол бэйэн ис туругун кыаҕын билигин балысхан кэмигэр ыксыы сылдьабыт дуу, эбэтэр буоллаҕына бу түлүпүөн кэлэн ити арааһынай араас технологиялар киирэннэр билигин биһиги ыксаллаахтык компьютерга хайдах бэчээттиибит даҕаны ол курдук хаҥарабыт. Тэнийбит этиибит суох олохсуйбатах. Тыл эбэтэр этии тутулун холобура биһиги чуолкай биэрбэккэбит эрэ быһаҕас этиинэн хаҥарабыт. Холобура саха тылыгар онтон тахса дорҕоонноох атырдьахтаһыннарбатахтарынааҕар диэн тыл баар. Дьэ итиннэ холобура тылын олоҕо атырдьах, онно буола саха тыла дьиҥинэн бэйэтэ сыһыарыыларынан, дьапталҕа быһыытынан эбиллэн үөскээн иһэр. Хомойуох иһин, күн бүгүн ити сыһыарыыларбыт, ити дьапталҕан курдук бэйэтэ тыл суолтатын үөскэтэр тылларбыт бу сүһүөх сүһүөҕүнэн түһэн, дорҕоон түһэрин эппэппин, сүһүөх сүһүөҕүнэн түһэн тылбыт сүтэн иһэр. Олоро биһи саҥарбатахпыт, хаҥарбаппытыттан. Ол иһин сүрүн төрүөппүт иннэ иннэ сытар дии саныыбын. Ити Ити социальнай хитимҥэ билигин олох бар көстүү онноор үгүс дьоҥҥо түлүпүөннэригэр хакалыы шрип суох. Мин итини олох өйдөөбөппүн. Бу олох төрөөбүт тылларыгар олох аахайбат быһыы эгэ убаастабыл кэлиэ дуу, тыктабыл кэлиэ дуу хэп. Осонон этэр буллахха туох диэн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ бу сахалыы хаҥарар эйгэни уонна биһиги бу оскуолаларга эмиэ эйгэлэри тэрийии уонна уһуйааннарга эйгэлэри тэрийии. Холобур, биһи эйгэлэри тэрийиэхтээхпит. Бу эйгэлэр тэриллэннэр, бу Римма Романовна эппитин курдук, холобур, хахалыы, холобур, дорҕоонноохтук уонна бэйэҥ ис кыаххынан хаҥарар буолуохтаахпыт биһи. Ол оннук эйгэлэри биһи тэрийэбит уонна мин үрдээн диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын бу биһи общественнай хамсааһыннарбыт кэнники сылларга бу манна дьаныһан туран дьарыктаналлар. Уонна республикаҕа Сергей Васильевич Местников салайааччылаах билигин терминологическай хамыыһыйа тэриллибитэ. Ол терминологическай хамыыһыйа бу сахалыы тыллары саҥа терминнэри киллэриигэ үлэни ыытар. Бу буолар биһиги холобур ситимнээх үлэбит. Онон быйыл биһиги республикабыт бастакы президенэ Михаил Васильевич Николаев бу саха тылын бу норуотугар биллин, үөрэннин диэн туран ийэ тыл сурук-бичик күнүн биллэрбитэ 30 сыла. Онон була бу 30 сыл тухары биһиэхэ бу биһиги иһитиннэрэ-көрдөрө компаниябыт, биһиги бу айар кинигэбит кыһата, биһи хаһыаттарбыт, биһиги уһуйааннарбыт, оскуолаларбыт. судаарыстыба өттүттэн, республика өттүттэн өйөбүл ыланнар үлэни-хамнаһы ыыталлара бу ситимнэнэн барда. Онно холобур сиэттэрэн, ону сайыннаран Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев 2022 сыллаахха уураах ылан турар. Ими бу судаарственнай тыллары харыстааһын, сайыннарыы программатын. Ол чэрчитинэн биһи дьэ тылбыт бу хайдах туруктааҕын үөрэтэбит, тылбыт хайдарыгар араас проектары өйүүбүт. Онно саха тыла эрэ буолбатах, олохтоох омуктар тылларын барытын биһиги барытын тэҥҥэ тутан үлэни ыытабыт диэн этиэх анаан. Ити кэскилин туһунан кэпсэтэбит. Оннук. Эйгэ тэрийиитэ диэн этэҕиччи. Эйгэни тэрийии наһаа сүйдүк үлэ бара турар эп. Отто кэскилбит биһиэхэ наһаа улаханнык балысханнык оҥоһуу өй киирэн эрэр дии. Олох. Эн хэппилиэн эттин дии экранный культура диэн. Этэллэр дии, клиповай мышление бу клиповай түргэн-түргэнник толкуйдуур ыччат көлүөнэни аны компьютер толкуйа, компьютерное мышление диэн кэллэ. Олох атын оҕолор, атын. Онно биһиги хайдах даҕаны бу оҥоһу өйү күрэстэһэн кыайбаппыт. Кини олох муҥутуур өйдөөх буоллаа дии. Ол иһин биһиэхэ нууччалыы адаптация дииллэр биһи үөрэтиэхтээхпит, ону бэйэбитигэр киллэриэхтээхпит, сахабыт тылын туһугар туһаныахтаахпыт. Кэскилбит онно сытар сөп. Онуоха буоллаҕына бу национальный библиотека ким хайаны бастакынан диэххэ сөп. Саха тылын оҥоһуу өйгө туһанан уонна ону олоххо киллэрэн эрэр. Эһи бары киирдэххитинэ ити национальный библиотекаҕа сахалыы айымньыны ааҕар, ааҕан биэрэр ии туохтай ии истиҥ диэн бырайыактаахпыт. Эбэтэр бу саҥара турарбын тута тиэкискэ кубулутар сурукка түһэрэр саҥа сурук диэн эмиэ өҥөлөөхпүт. Эбэтэр билигин ити ньуччаларга Алиса баар батта. Хайдах баҕара саҥардаххына, ханнык баҕар дорҕоону этэн эппиэтин хоруйун биэрэн иһэр кэпсэтэр. Виртуальнай көмөлөһөөччү. Ол оннугу оҥорорго дьэ билигин хас биирдиибититтэн сахалартан саҥабытын, куоласпытын хомуйа мунньа сылдьаллар. Ону ханыыллар бу түөкүттэргэ, масыанньыктарга анаан хомуйаллар диэн сөп тарҕата сатыыбын. Онтуката доҕоттор этэбин бу каналга телевидениеҕа биэриигэ кэлбитчэ сөп. Ити ханна да тарҕаммат, ити оҥоһуу өйгө тирэҕэр базатыгар киирэр. Кини эһиги тылгытын аны 100 сылынан хос-хос оҕолорбут бу кэскилин туһунан кэпсэтэр буоллахпытына, сахалыы саҥа хайдах дуорайар, хайдах дорҕоонноох этэй диэн ылынар буоллахтарына, ону холбоотохторуна, биһиги олоҥхоһуттарбыт олоҥхолоон киирэн барыахтара, биһиги ырыаһыттарбыт ыллыахтара. Онуоха бу Национальнай библиотека наһаа үчүгэй бу Афанасий Ивановичтаах 2022 сыллаахха анал киин тэрийбиттэрэ. Биһиги төрүт олохтоох омуктарбыт культураларын уонна тылларын барытын сыыппара эйгэтигэр киллэрэн куйаарга үйэтитии. Сүүһүнэн докумуон, ол эбэтэр аудио материаллар, бу кинигэлэр, айымньылар барыта сахалыылар сыыппара эйгэтигэр көһөн хаалан иһэллэр. Бу олор кэскилэ. Эн хүннүнү хөпкө таагынан баран ити мин биири биһи кэскилбит Оҥоһуу өйгө диэни кытта Суох, ону сөпсөспөппүн. Оҥоһуу өй диэн көмө эрэ буолар. Көмө инструмент тыыннаах тылы холбуйар кыаҕа Он онно тылбыт сытар. Этэллэр же, вначале было слово Библияҕа. В конце будет цифра дыйым, цифра буолуу диэн сөп. Ону мин этэбин, цифра хаһан да буолуоҕа тоҕо диэтэххэ оҥоһуу өйү тыллаах киһи промпт суруйан кини командатынан, кини тренердаан, кини ол аата үлэлэтэр сөп. Ол иһин маны билигин тугу этэллэрий? Атын киһи тугу толкуйдууруй, бу оҥоһуу өй тугу толкуйдуурун мега когнитивный өй хайдыахтаах. Ол ийэ өй. Ийэ өй хэп. Хайаан да ол ханна эрэ ханнык эрэ судаарыстыбаҕа туох ханнык баарын быһаара барбакка эрэ биһи оҕолорбутун ийэ өйүнэн толкуйдаан салайаргар тиэрдиэхтээхпит. Олус үчүгэй. Хөп, Нюк Михайлович, оскуолаҕа саха тылын үөрэтии балаһыанньата хайдаҕый? Тоопсуйанан биһиэхэ дойдубут үрдүнэн төрөөбүт тылларын, ийэ тылларын билэр дуу, хуохтуу норуоттар бары араас хабааннаах чинчиилэр ыытыллаллар. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолорго ол чинчиилэр түмүгүнэн көрдөхпүнэ бу бүтэһик сыл 25 сыл түмүгүнэн биһи бу үһүс бөлөххө киирэбит, 10 бөлөхтөн, ол аата бигэ туруктаах норуоттар диэн бэйэлэрин төрөөбүт тылларын билэллэр диэн манна оттон ол үһүс бөлөххө 10 норуот киирэр ол иһигэр биһи эмиэ киирэбит диэн. То биһи бу уопсайынан үөрэх систиэмэтигэр төрөөбүт тылбытын, ийэ тылбытын бары олохтоох норуот буоллун, саха тыла буоллун, бу нуучча да тыла буоллун, Бу бары бэйэлэрин тылларын билэллэригэр сөптөөх условия тэрийэ Онно дьоннорбутун кытта, биһи педагогтарбытын кытта ыкса бары үөрэх систиэмэтин үлэһиттэрэ бары биир этиминэн үлэлиибит. Маны биһиэхэ биир муҥутуур тэрээһиммит диэн бу сийиэс буолар. Ол курдук биһи бу 2025 сылга үһүс төгүлүн ыытыллыбыт саха тылын литературатын, култууратын сиэйин, манна учууталларын сиэстэрин, онно биһи буллаҕына ол иннинэ бу олохтоох норуоттар учууталларын сиэстэрин ыыппыппыт. Манна биһи бу ол түмүгүнэн араас таһымнаах этиилэр киирэллэр. Ол этиилэри бартын биһи тон үлэҕэ олоххо киллэрэ атыыбыт. Тон хүрүн ыалбыт диэн биһи булана бу били баар учебниктары хаҥаргатарга үлэни ыыта сылдьабыт. Ол курдук бу хүрбэбиэс сылга биһи бастакыттан төрдүс класска дылы хахатылын учебнигын оҥорбуппут. Онон бу педагогическая общественностька, научная общественностька барыларыгар бу көрдөрбүппүт, ырыппыппыт бу учебниктарбытын. Ону таһынан то бу биһи бу кэлиҥҥи сылларга тон кэтээн көрүүбүтүнэн диэн, да, кэтээн көрүүбүтүнэн үөрэтэр оскуола, төрөөбүт ийэ тылын үөрэтэр оскуола, саха тылы үөрэтэр оскуола, олохтоох норуоттар тылларын үөрэтэр оскуола ахсаана элбээтэ диэн. Ол курдук 2021 сылга 361 оскуола үөрэтэр эбит буоллаҕына, бу 2025 сылга буллана 506 оскуола төрөөбүт ийэ тылын үөрэтэллэр диэн. Үөрэтэр оҕо ахсаанын этэр эбит буоллахына, урукку сылларга биэхэ биэһэн хэтте сылай икки хуотай үөрэтэр эбит буоллаҕына, биин 62 бырыһыан. Эргиллиэхпит, бииргэ олоҥ ыраатыман тэйимэн. Күндү көрөөччүлэрбит, төрөөбүт төрүт тыл сурук бичик күнүн көрсө бүгүн студияҕа биһи ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэ олоробут. Тугуйукка барыы кэннигэр оскуолаҕа саха тылын үөрэтии балаһыанньата хайдаҕый диэн ыйытыыга Ньургун Михайлович хоруйдуу олорбутун салгыы хитэрэн кэпсээн сырдатыахха. Кылаастарынан араар буллахха хастыы чаас үөрэтэллэрий билигин? Оттон 2021 сылтан биһи үөрэх систиэмэтигэр улахан уларыйыылар киирэ тураллар. Ол курдук ис хоһоонугар, ол биһиэхэ час тыырыыта манна историяҕа дуу, математикаҕа дуу, ханнык предметтэргэ ыытабытый диэҥҥэ онно ырытыһыы түмүгүнэн оттон улахан хамсааһыннар буолбуттара диэн этиэххэ наада. Маны оттон республика олохтоохторо бары билэллэр, дойду олохтоохторо бары билэллэр. Бу инники биһиэхэ чааспытын, төрөөбүт тылы үөрэтэр чааспытын бастакы былаанынан икки бүк кыттыахтаах диэн этэ. Оттон ону хас биирдии национальнай республикалар, министерство, министерстволар даҕаны бу Айсен Сергеевич бэйэтэ да этэн турар манна күскэ тон хас биирдии республика үлэлэһэн чөлүгэр түһэрбиппит. Төрөөбүт тыл үөрэтэ чөлүгэр. Ол кэнтэн то ол дьоннорун өлтүк долгутар этэ, барыбытын долгутар бу. Онуттан биһи манныттан өптөөх үлэни ыытаммыт, бу итинниги иһитистибит диэн этиэххэ наада, биир киһи курдук турунаммыт, бары бу дойду Министерство просвещения Российской Федерации диэн биһи дойдубут министерствота ону өйдөөн, өйөөн, итиннэ эмиэ өптөөх үлэни ыыппыта. Онтон билиҥҥи туругунан хаҥардыллыбыт ирдэбиллэр киирэ тураллар. Ол курдук биһиэхэ бастакы кылааска эбиһээтиннэ үс час оҕону доруобуйатын доруобуйатыгар туһалаах буоллун диэн физическая культура уруогун ытыахтааххын диэн онтон оннук ирдэбил баар. Ол ирдэбилэ билэн турар биһиэхэ ону толоробут, оннуттан уонна араас таһымнаах ирдэбиллэр биһиэхэ бу икки чаас төрөөбүт тылы үөрэтэриттэн биир чааһын эрэ хаалларабыт диэн баар. Ону бу манна эмиэ биһи республика быһыытын министерство даҕаны элбэх хоругу ыытан турабыт, бэйэбит көрүүбүтүн этэн турабыт, ону бу билигин даҕаны уларыйыылар буола тураллар, онно кэлин сылларга учуоттуохтара диэммит эрэнэбит, ону күүтэбит. Оннуттан бу оннукка көһө аллыбыт диэн буолбатах, ол ирдэбил оннук турда, ол ата биир эрэ час үөрэтэбит бастакы маҥнайгы кылааска диэн буолбатах. Оскуолаларга биһи оттон бэйэбит сүбэ быһыытынан суруктарбытын бары үөрэх министерствота бары оскуолаларга ыытан турар. Ол курдук иккис чааскытын эһи бу эбии чаастан ылаҥҥыт үөрэҕи тэрийиҥ диэн. Онтон төһө туолбутун кэтээн көрбүппүтүнэн үөрэх ыытылла турар икки чаастаах. Бу хуруйаллар биһиэхэ тутаттан хоругунан эмиэ кытыныллар көрөөччүлэрбит. Үтүө кэһэнэн оскуолаларга саха тылын уруога сыл аайы аҕыйыы турар ахсыс класстарга нэдиэлэҕэ биир эрэ уруок, ол кэннэ олорбутун сахалыы хайдах саҥара үөрэтэбит диэн бу биир көрөөччү суруйар. Тон итиннэ киирдэххинэ үөрэх систиэмэтиттэн киирдэххинэ. элбэх араас хайысхалар, учебный планнар бааллар. Ол курдук алын сүһүөххэ биһиэхэ биэс вариант бар, биэс көрүҥ учебный план. Онтон буллаҕына иккитэ бу төрөөбүт тылы 3-4 час, 3-4-5 чааска үөрэтэргэ дылы көҥүл биэрэр. Оскуола ону бэйэтэ талар, бу ханнык былаанынан үөрэнэрин. Орто сүһүөххэ киирдэхпинэ, бэйэсин тохсуска ылы киирдэхпитинэ, биһиэхэ манна алта вариант бар. Онтон үһэ бу төрөөбүт литературатын уонна төрөөбүт тылы үөрэтэргэ үстэн биэс чааскалыы бэриллэр диэн. Онтон улахан сүһүөххэ киирдэхпитинэ, онно 19 вариант бар, былаан бар, ол онтон талан ылаллар диэн. Онон оскуола бэйэтэ талан ылар, ханнык былааны үөрэтэрин манна биһи туох буолбатахпыт, хокуон буолбатахпыт. Хэп, ол иһин буоллаҕына итиннэ ыҥырыы таһаарыахпын эмиэ түгэнин туһан таһаарыахпын баҕарабын. Төрөппүттэр, учууталлар бэйэҕит туруорсан алын сүһүөххэ бэһис барыйааны талан ылыҥ диэн, онтон орто сүһүөххэ алтыс барыйааны. Бу саамай элбэх саха тыллаах барыйааннар. Хэп. Бу 2021 сылга олох чөлүгэр түспүтэ буолбатах биллэн турар, көмүскээн хаалларыллыбыта эрээри иһин биир төһө эрэ көҕүрээбитэ. Ону көҕүрүү турар, көҕүрүү турар, ону ол били Иккис, бастакы ин барыйааннарыга көһөн хааллахтарына оскуолалар онно чаастара аҕыйаан биэрэр эмиэ. Ол иһин буоллаҕына Төрөппүттэр ону туруорсуохтарын сөп туолар. Туруорсуохтарын сөп, төрөппүттэр туруорсуохтарын сөп. Төрөппүттэр туруорсуохтарын сөп, бас маҥнайгы кылааска киирэргэ холобура төрөппүт суруйар бу ханнык тылынан мин оҕом үөрэнэрий диэн, төрөө тылыгар төрөөбүт тылбынан дуу диэн, эбээннии тылынан дуу, ол эбэтэр нууччалыы үөрэнэбин дуу диэн. Маан даҕатынан төрөөбүт буоллахына биһи бу быйыл улахан уларытыы киирэр киирэр киирдэ. Бу үөрэх дьылыгар хаһан даҕаныттан историяҕа биһи историябытыгар буолбатах түгэн диэн этиэххэ наада. Ол курдук буолана бары төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс уонна онус кылаас үөрэнээччилэр контрольнай үлэни толорор буолаллар диэн. Бу маннык быраабы буоллаҕына биһи бу үөрэҕи хонтуруоллуур надзор диэн тэрилтэ баар, Рособрнадзор диэн. Ол тэрилтэттэн сөбүлэҥ ылбыт буоллаххына уонна элбэх-элбэх үлэни ыытаҥҥын кинилэр экспертизаны ааһаҕын барытын ааспытын кэнниттэн сөбүлэҥ биэрэллэр ыытаргар диэн. Ону 16 субъекка биэрбиттэрэ, биһи бу төрөөбүт тылбытын үөрэтэрбитигэр эмиэ көҥүл биэрэн, бу биһи республиканскай, нууччалыы эттэххинэ, республиканская проверочная работа по родным языкам ыытабыт. Бары оскуолаларга Ол курдук бу саха тылын эбээн, эбэҥки, юкагир, долган тылларыгар бу барыларыгар биһиэхэ тугу маннык тургутук ыытыллар быйылгы үөрэх дьылыгар. Оттон онно биһи кэтээн көрүөхпүт. Ол оттон мин санаабар бу манна эмиэ төрөппүттэр оценкалары бэйэтин үс чааска көһөргө, икки чаастаахха көһөргө кыһаллыахтара дии саныыбын бу үлэ түмүгүнэн. Мин манна биир тылы кыбыттыахпын баҕарам. Ити эттэ де уопсана кэпсэтэбит оскуолаҕа чаас аҕайаан иһэр, эбэтэр ханнык эрэ барыйааны тутуһуохха наада диэн. Ити үчүгэй гынан баран оскуолаҕа бу төрөөбүт тылы үөрэтиин сахалыы хаҥаран хаҥарыыны оскуолаҕа хэлээнниир мин сыыһа диэн. Ити билигин Баарына Афанасьева Иванович эппитин курдук дьиэ кэргэҥҥэ кэпсэтии баар буолуохтаах. Дьиэ кэргэн иһигэр оҕо оҕо оннук эйгэ баар буолар, саха эйгэтэ. Оччоҕуна ол оскуола онно улахан оруолу оонньообот. Уонна манна тугу этэн эбэн этиэххэ наада бу оскуолаларга, уһуйааннарга бу саха төрүт тылын билэригэр оҕолорго дьэ бу биһиги оһуокайбыт, олоҥхобут дьэ төһүү күүс буолар. Онон биһиги кэнники сылларга бу Айсен Сергеевич өйөөн оһуокай күнэ диэн баар буолла ыам биэс күнэ. Аны олоҥхобут декадата ыытыллар хэптэ. Онон була ити улахан оруоллаах уонна суолталаах ол иһин биһиги бу төрүт фольклорбутун, төрүт культурабытын олох детсадтан хаҕалаан олох туохтуохпутун наада, дириҥник киллэриэхпитин наада. Иннэ элбэх холобурдар бааллар. Улуустар хайдах үлэлии олороллор, ону мен холобур этиэхпин баҕарам. Холобур итинник этиэххэ наада. От ити дьиэ кэргэн диэбит. Оттон урут диэн булар буллаҕа дии. Хас биирдии дьиэҕэ радио бар буолааччы. Хахалыы радио. Оннук. Эһиэхэ бар бу диэн. Билигин буллаҕына уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ ити мин чинчийибэрми көрбүтэ дьиҥэр дьиҥэр баара төрөппүттэр бу мин оҕом сахалыы саҥарыахтаах диэн өйдүүр. Ол гынан баран кини ньыманы билбэт. Хайдах гынан мин оҕобун сахалыы саҥардабын диэн кини билбэт дуо диэтэ кини педагог буолбатах. Бу өттүгэр өйдөтүү үлэтэ уонна быһаарыы үлэтэ олус элбэх барыахтаах. Ону биһиги бу уопсастыбаннай үлэлэр хамсааһыннар ыытабыт эрээри, бу манна олох элбэх, олох ситимнээхтик, тиһиктээхтик үлэ барыахтаах. Бу отон үөрэх министиэристибэтин кытта биһиги кини тиһигэр киирэммит бу тэрээһиннэри ыытабыт эрээри, бу хас биирдии улуус, хас биирдии улуус дьаһалтата бар манна үлэлиэхтээх дьиэ кэргэни кытта. Оччоҕуна эрэ бу маннык туох эрэ өйдөтүү үлэтэ бу төрөппүттэргэ тиийиэ этэ. Ити биири этиэхпин баҕарабын. Иккиһинэн буоллаҕына, биллэн турар тыл дьиэ кэргэҥҥэ баар. Ол эрээри үөрэх систиэмэтиттэн олус тутулуктаах. Бу оҕону төрөппүт хим биир исписэлиис буолбатах, онон толкуйдата, тылынан толкуйдата үөрэтэр кыаҕа суох. Ол иһин була би саха тылын үөрэтии эрэ буолбакка, бу саха тылынан араас предметтэри үөрэтии, үөрэнии диэни биһиги онно болҕойуохтаахпыт. Билигин ол онно учебниктар оҥоһуллаллара наада. Аны ааҕыы диэтибит. Ааҕыыга булах олор биһи чинчийиибитигэр хүрбэттэн эрэ тахса бырыһыан оҕо төрөппүтүн кытта кинигэ ааҕар диэн тахсыбыта. Бу аҕыйах буоллаҕа дии. Бу аны манна буоллаҕына Өссө элбэх эбит. Аха, бу манна туох өссө баарый? Айардар наһаа үчүгэй элбэх баай кинигэни олох онно баран тугу баҕарар талан ылаҕын. Сөп кыра оҕолорго, кыра оҕолорго баар. Ол гынан баран биир кыһалҕа баар манна диэн этиэхпин баҕарабын. Бу подросток оҕолорго, орто саастаах оҕолорго киһи мин оҕом билигин оннук сааһыгар кэллэ. Ол иннинэ наһаа элбэх кинигэни баарын үөрэ-үөрэбит ааҕар этибит. Онтон билигин кэлэн кинигэбит суох буолан. Интэриэс суох. Итиэн этэ барыһыан Итэн этиэхпин баҕарабын, ньыма диэн дьиэ иһигэр баар. Эн тугу көрөрүн, малын-салын, ол хахалыы барыта хаҥарыахтаах. Онон ол төрөппүт, ол ньымабыт хуох диэн баран олороро диэн олох сыыһа. Холобура буоллаҕына күөччэх бу күөччэҕи ытык, бу ытык диэн тугуй, кини суолтата. Итиннэ били оҕолорун кытта тэҥҥэ ийэтигэр аҕатыгар оҕо көмөлөһөн, үлэнэн бу тылбыт барыта биһиги тутта сылдьар үлэбитигэр көстөр. Ол иһин от оттооһун, да, от оттуубут, мастыыбыт. Ол иһин тыа сиригэр ити эйгэбит баар буолан, биһиги тылбыт итиннэ эйгэлээх. Ол иһин ити дьиэ кэргэҥҥэ, ол иһигэр эмиэ ити ньыма хайаан да туттуллуохтаах. Биһиэхэ түлүпүөн киирдэһэр доҕоттор истиэххэйин. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Алло, үтүө киэһэнэн. Истэбит. Мин баланы бу Дьокуускайтан эрэйдим. Манна математика эппиттэрэ оҕо дьиэ кэргэҥҥэ хаҥата дьиэ кэргэҥҥэ хаҥалар эйгэ баар буолуохтаах, оскуолаҕа олоҥхо, оһуохай хаҥата үөрэтии киириэхтээх диэн. Дьиҥинэн оттон детсад хаҕаттан хаҕалаатахха сөп, детсад саастаах оҕолортон хаҕалаатахха биһиэхэ миэстэбит олох аҕыйах дии. Детсад миэстэтигэр детсадка киириигэ дьоннор күһэллэн, оҕолорун детсадка биэрэрилэр күһэллэн нууччалыы группаҕа биэрэллэр. Сахалыы группаҕа миэстэ оһох, түөрт сыл буола-буола тахаллар. Итини бэрээдэктиэххэ наада, итини кэҥэтиэххэ наада, ити сахалыы детсад детсадтарга группалар ахсааннара элбиэн наада. Вот. Хөп, махтал. Ити иннэ булан это биһиэхэ туспа министерство үөрэх уонна билим министерствотын ведомственнай проега бар. Ол курдук биһи кырдьыктыы бу төрөөбүт тылы үөрэтэр группалар элбээтиннэр диэн. Маны таһыллата биһи үлэлэһэбит. Ол курдук быйылгы өскөтүн былырыыны кытта холоон көрдөххүнэ, биэһэн үс группанан биһиэхэ бу төрөөбүт тылы үөрэтэр группалар оҕо уһуйааннарыгар элбээтилэр диэн этэбит. Ити үлэбитин ото күүскэ үксү күүскэ үлэлэһиэхпит итиннэ. Хас биирдии тын бар проблеманы кыһалҕалары биһи билэбит. Оннуттан ону туоратарга үлэлэһэбит. Итиннэ биир маннык кыһалҕа бар. Угуйук көрдүт. Хөп, ол кэттэргиллиэхпит. Күндү көрөрсүбүт ыраатыман тэйэмэн кэлэр түһүмэх карьерик. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы кэпсэтэбит. Биһиэхэ угуйук кэмигэр көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Кини санаатын истэбит. Студияҕа таһаарабыт олу үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэнэн. Бу Тааттаттан татыйыкпын. Оттон дьэ бу икки күнү быһа бэҕэһээ эмиэ учуонайдары кытта кэпсэтии буолбута. Бүгүн оттон эмиэ оскуола туһунан саха тыла диэн кэпсэтиигэ бу эмиэ кыттыһаарыбын. Маннык диэн оттон биһиги бу оҕолор нуучча тылын, улуу нуучча тылын эмиэ тэбис-тэҥҥэ бу билэллэрин мин олох сыыһаннан аахпаппын. Олох билиэхтэрин наада тэҥҥэ. Уонна саха тылын бу оскуолаҕа программатын кэҥэтиэххэ наада. Холобур, мин билигин төһө саастаах киһи олоробун даҕаны сахам тылын олох бүтүннүү билбэппин диэхпин сөп. Ол-бу туттар маллар тылларын аһа ыарахаттар. Итини биһи урут оскуола үөрэнэрдэхпинэ наар даҕааһыны подъеһы үөрэтэн тахсыбыппыт. Ааҕан тахсар этибит. Онон программаны ону кэҥэтэн оскуолаҕа үөрэтиэххэ наада дии саныыбын. Уонна оттон биһи дэриэбинэ оҕолоро иһин хаҕалыы саҥаран кэпсэтэ сылдьабыт. Оттон куорат өттүгэр былаана элбэх национальностар олороллор. Онон куорат өттө нууччалыы барыахтарын сөп дии саныыбын. Онон киһи бэйэтэ саха төрөппүт оҕотун бэйэтэ сахалыы ииттэҕинэ оскуоланы кытта тэҥҥэ хаамыстаҕына саха тылбыт сүтүө суоҕа дии саныыбын. Уонна бэҕэһээ маннык биир боппуруоһу ыйытыахтаахпын ыйыппакка хаалбытым учуонайдартан. Туох х букваны сахалыы киллэрэн эрэллэр дии. Суох диэн ону суох диэн. Ону ити билигин оскуолаҕытыгар ити оннук программаҕа х букванан киллэрдигит дуу, ол мээнэ маннык сурулла сылдьар дуу диэн баһыыбалар. Итиннэ буллаҕына то биһиэхэ ити вопрос отон ырытыллыбыта бу билиҥҥи оҥоһуллубут саҥа учебниктарбытыгар ол курдук бастакыттан төрдүс класска дылы биһиэхэ тон букваны тон хөбүгэр туттабыт оһох тэҥҥэ оһох тэҥҥэ туттубаппыт Аны холбуйбаппыт я. Өп, хахылыы контены сайыннарыаҕыҥ элбэтиэҕин диэн санааттан Саха национальнай көрдөрөр компания тикетин чөһүрбэтиот сылга оҕо сылыгар анаан тооку оҕо ханаалын сүрэхтээбитэ. Компания аниматордара бэйэ сахалыы ойуулуктарын оҥорон таһаараллар. Билигин ол туһунан кылгас устууну көрөн ааһыаххайыҥ. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа 2024 сылга оҕо саас сылыгар анаан Тооку оҕо ханаалын сүрэхтээбитэ. Онтон үлэ арыый эрдэлээн 2022 сылтан саҕаламмыта. Сахалыы контены сайыннарыаҕыҥ, элбэтиэҕиҥ диэн санааттан бэйэ сахалыы ойуулуктары оҥорон саҕалаабыппыт. Аҕыйах киһилээх кэллэктиип бастаан сүрбэ сиэрийэлээх кулунчук туһунан Тооку ойуулугу оҥорбуппут. Күн бүгүн хайыы-үйэ бу ойуулук дьон-сэргэ уонна биллэн турар кырачааннар биһирэбиллэрин ылла. Тооку оҕо ханаала 222 сылга Тооку сүрбэ сиэрийэтин, 223 сылга Тооку 10, Айтал уонна Аптаах күүс сүрбэ сиэрийэтин, 224 сылга Тооку 10, Айтал уонна Аптаах күүс 10 толору метрин, Имана 10 сиэрийэтин, ааспыт 2025 сылга Тооку уонна Чысхаан, Айтал уонна Аптаах күүс 10, Имана 10, Түүлчээннэр 10 сиэрийэлэрэ бэлэм буолбута. Барыта холбоон сүүстэн тахса сиэрийэни кырачааннарга анаан бэлэх ууннубут. Бу ойуулуктар социальнай ситимнэргэ тарҕанан, көрөр киһи ахсаана күн ахсын элбиир. Түгэнинэн туһанан, сахалыы ойуулуктары өйүүр, сахалыы контент туһугар ыалдьар Сахабыт сирин Ил Дарханыгар уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Саха сиригэр анимация уонна тылбаас эйгэтигэр бастакы улахан олуктар уурулуннулар. Анимацияҕа үлэни сайыннараары, бэйэбитин кытта тэҥҥэ үлэлии сылдьар Саха сирин бары анимационнай студияларыгар сыл ахсын сакаас оҥоробут. Тундра, Мультидитек, Кэрэмэс, Чороон курдук устуудьуйаларга муҥха тураах хара дьүһүннэммитэ, чээлэр-чээкэлэр, хотугу остуоруйалар, игирэчээс кулунчуктар, дабаан уонна да атын үгүс ойуулуктар айыллан таҕыстылар. Сахалыы ойуулуктары, тылбаастаммыт ойуулуктары уонна сахалыы контены элбэтэр Чохоон интернет-ханаал үлэлэрин ханна көрүөххэ сөбүй? Хүрбэ түөрт чаас устата Тооку оҕо ханаалыгар, НВК Саха сыһыарыыга. Ростелеком Хүрбэ төрдүс, Смотрешка 316, Орион Экспресска биэһин үһүс, НТВ Плюс 107 кнопкаларыгар. Маны таһынан, Билайн сүрбэх сыс, МТС 505 114 ТВ ханаалга 156 кнопкатыгар уонна сотору ТТК ситимҥэ тахсара былааннанар. Бу курдук доҕоттор художественнай программанан Тооку оҕо ханаала иһитиһилээхтик үлэлиир, хамныыр, бэл бэйэтэ туспа көрөөччүлэрдээх, төрөппүттэр оҕолоргутугар бу курдук Тооку оҕо ханаалын күннэтэ дьиэҕэ тиһигэр холбоон көрдөрөр буолуҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Итини көрө олордохпутуна биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэн кыттыһар, кини санаатын истэбит, студияҕа таһаарабыт. Алло, үтүө киэһэнэн! Истэбит болҕойон. Үтүө күөнүнэн тоҕо эбиэти кылаастыга Афанасий Иванович, Ньургун Михайлович, Август Васильевич. Мин үөрэх Бүтэ WhatsApp үтүгэр Онтон ол тухары бу биһи бэйэбит суруктуубут иһинэн үлэлиир буоллун, министиэристибэлэр да буоллуннар, тоҕо биһи төрөөбүт тылбыт сайдыыта улахан буох курдугуй, тоҕо кэпсиэх курдугуй диэн хахалыы хаҥабыт тоҕо хайдан испэтий, көстүбэтий диэн манна сүүһүнэн киһи үлэлиир диэн бу кини суруйбут уонна буоллаҕына мин бу кыттабыллаах бу халайааччыларбытын Афанасий Иванович биир сөбүлээн көрөр халайааччым буолар кини курдук уус тыллаах халайааччы аҕыйах Дмитрий Михайлович бу үөрэх министрин холбуйааччы биир бэйэтэ эмиэ төрөөбүт тылын олус үчүгэйдик хаҥарар уонна өссө биитин нууччалыы өссө үчүгэйдик эмиэ үчүгэй баатык хаҥарар биир бастыҥ халайааччыбыт диэн уонна Август Васильевич отто баайар кыһа кинигэлэрэ оонньуурдара оонньуулара олус бу дьон тугун дьон сөбүлүүр олус ытыктыыр үлэтин ыыта сылдьар диэн Уонна биһиги салалтабыт, үрдүгэ салалтабыт бэйэтэ бу хака тылын үрдүк таһымҥа таһаарбатаҕына, бэйэтэ мунньах аайы үрдүк трибунаттан бэйэтин төрөөбүт тылын хаҥарбат буоллаҕына, дьон иһин биир бу нуучча тыла ордук барыстаах диэн оҕотун иһин биир иитиитэ халҕана барыах курдук. Маны иһи туох дии саныыгытый? Хөп. Ити ыйытыыга мин маннык хоруйдуохпун баҕарабын. Бастатан туран, бу биһиги республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев уонна бырабыыталыстыбата сүрдээх улахан болҕомтону уурар. Ол онно этиэхпин баҕарабын, бастатан туран дьыала-куолу боппуруоһугар. Дьыала-куолу боппуруоһа үгүс дьоннор баҕар билбэттэрэ буолуо, нар нууччалыы эрэ тылынан тахсар диэн, онтон бүгүҥҥү күҥҥэ бу дьыала-куолу боппуруоһугар биһиги ыйаахтарбыт, уураахтарбыт, сокуоннарбыт икки тылынан тэҥинэн киирэллэр. Ол эбэтэр нууччалыы суруллубут сокуон бу сахалыы тылынан эмиэ суруллан Ил Түмэн көрүүтүгэр киирэр уонна ол оннук ылыныллар. Ити биирэ. Итиннэ министерствелэр улахан үлэни үлэлииллэр. Холобура, ханаан көрүн. Бу биһи министерствелэрбит элбэхтэр, үөрэх, культура эрэ буолбатах. ЖКХ диэн бар, бу өссө атын уустук министерствелэр бааллар. Ол тылларыгар-өстөрүгэр термини туттуу олус уустук хааччахтардаах. Ол гынан баран бүгүн этиэхпин баҕарабын биһиги министерствелэрбит салайааччылара уонна үлэһиттэрэ хүрдээҕин кыһаллан туран бу ыытар үлэлэригэр сөптөөх тыл нуорматын туттарга тылбааһынан эрэ буолбакка термини оҥорон таһаарыыга кытта үлэлииллэр. Иккиһинэн этиэхпин баҕарабын биһиги эйгэбитигэр, ол эбэтэр бу судаарыстыбаннай сулууспаҕа, муниципальнай тэриллиигэ салайааччылар элбэхтик кэнники кэмҥэ бэйэлэрин тылларынан үлэни-хамнаһы сайаҕастык этэр уонна аһаҕастык кэпсэтэр буоллулар. Билигин ити улуустарга ыытыллар бырабыыталыстыба отчуотугар эһиги эмиэ бэлиэтээн көрөргүт буолуо, республика салайааччылара отчуоту саха тылынан туруораллар, ыйытыыларга сахалыы хоруйдууллар. Ити биһиги биллэн турар улахан үлэ барарыттан буолбакка, салайааччы эмиэ ис туругуттан, кини бу баҕаран туран төрөөбүт тылынан хаҥарарыттан эмиэ тутулуктаах. Үсүһүнэн бэлиэтиэхпин баҕарабын, Ил Түмэҥҥэ биһиги бу Ил Түмэҥҥэ ыытыллар улахан мунньахтар билигин тылбаас нөҥүө эмиэ ханнык баҕарар тылынан ыытыллар кыахтаннылар. Билигин биһиги тылбаас таһымыгар тахсыбыт буоллахпытына, икки тылынан, судаарыстыбаннай тылынан хааччыйыы барар. Төрдүһүнэн этиэхпин баҕарабын, бу тэрилтэлэр ааттарын икки тылынан суруйуу, эбэтэр тустаах олохсуйан олорор дьиҥ таһымнаах тыллар тылларынан эмиэ үс-түөрт тылынан суруллуу билигин үгэскэ кубулуйан элбэх тэрилтэ аата хас даҕаны тылынан эмиэ суруллан турар. Онон бу улахан үлэҕэ биһиги салайааччыларбыт бэйэлэрин үтүө холобурдарын көрдөрөллөр уонна бу тэрилтэлэргэ ирдэбили туруораллар диэн хоруйдуохпун баҕарабын. Итиннэ эбэбин биири Правительство председателин холбуйааччы Сергей Васильевич Местников бу бэйэтэ тыл хайдыытын правительствоҕа иилиир-аҕалыыр киһи. Кини мунньаҕарыттан мин элбэхтэ сылдьабын уонна сэҥээрэрим диэн үксүгэр сахалыы кини мунньахтарыгыт. Онуттан ити баар. Итинтэн биһи наа үөрэбит. Вот ити улуус таһымыгар сахалыы барара ирдэнэрэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ улуус дьаһалталарыгар эмиэ нууччалыы үксүн кэпсэтэллэр. Ити көрөөччү ыйытыытыгар ити буолла хуругун кини ханныкка олоҕурбутун өйдөөтүм ким хоруйбутугар хэп. Оны өрүт диэн бар. Хайа өрүттэн көрөргүн бу наһаа шейдик этте. Абыйга сылдьан саха тыла кыһалка буолбатах, бу тылы билбэттэр диэн кыһалка баарын да билбэт этим диэн. Мин эмиэ оннук этэ. Тоҕо диэтэххэ тураҕын, НБК-ны холбуугун бу саха каналларын биэриилэрин көрөҕүн, араадьыйаны истэҕин, сахалыы хаҥарар, кинигэҕин көрөҕүн, сахалыы айымньыны киһи бэйэтэ эйгэлээх уонна өрүттээх. Онтон били бэйэлэрэ ньуучча эйгэтигэр курдук сылдьаллар уонна дьэ куолулаан киирэн бараллар. Дьэ сахалыы салалтабыт бу өйөөбөт, сахалыы билбэппит диэн сөп. Онто биһи аҕа бэйэбит тылбытыгар кыһаллар омук аан дойдуга аҕыйаҕа буолуо дии саныыбын. Наһаа кыһаллабыт дьиҥинэн ис сүрэхпититтэн сөп. Оны институттар диэтэ дии. Институттар элбэхтэр эрээри хайдар үчүгэйдик чинчийи барбат, сахалыы эйгэҕэ эйгэни үөскэтэргэ кыһамматтар диэбит курдук арааһа тимин истэн аһардым. Ото дьиҥинэ оннук буолбатах бото оччо элбэх уонна институппут да суох. Уонна ити институт гуманитарных исследований диэн баар ол дьиҥинэ туоҕа федеральнай. Тэһин биир үлэ барар. Ровно үлэ барар. Үлэ барар. Ити тылдьыттар да таҕыстылар бу биһи чинчийии бөҕөтүн ыыттабыт. Ол этэбин дьэ. Уонна институттар баар буоланнар баччааҥылаттан иһин тылбытын үөрэтэн чинчийэн ханнык өрүттэн көрөллөрүттэн ким ханнык өрүттэн көрөрүттэн бэйэтин эйгэтиттэн уонна маннык уопсай көрбөккө эрэ бэйэтин аҥаар кырыттан көрбөр оннук оннук дииллэр оҕолорун ньуччалыы сиэннэрэ ньуччалыы бэйэлэрэ хаамай сүрүнэ манна тугуй бэйэни албыннанымыахха наада үрдүк тырыбынаттан туран дуу, сыанаттан туран дуу, саха тыла, саха тыла диэн бараҥҥын өскүтүнэн тахсаат даҕаны доча диэн кэпсэтэн киирэн барар буоллаххына, сиэҥҥин кытары ньууччалыы киниэхэ үчүгэй буолаатаан ньууччалыы кэпсэтэр буоллахха, бу бэйэни албыннаныы. Ол иһин баарын эттин дьиэ, аха, Элдар билин кыратык аха, бу Вильяна эттин дьүшү баатык, дьиэ кэргэн ньыманы билбэт үөрэтэргэ диэн сөп. Хаамый бэйэбит бэйэни албыннаппаппыт дьиэбит иһигэр буолуохтаах. Ийэ аҕа төлөпүөнүн ууран баран оччо саха тылыгар куолулуу олорбокко бу салалта курдук биһиэхэ кыһаллар, бу судаарыстыба өттүттэн биһиэхэ тылбытыгар элбэх үлэ барар сир. Эппиэтинэс ийэҕэ, аҕаҕа, дьиэ кэргэҥҥэ буолуохтаах. Саамай ханнык да мунньах буоллун, ханнык даҕаны учебник таҕыстын, төһө даҕаны чааһы биэххэ, өскөтүн дьиэ иһигэр эһиги ньууччалыы кэпсэтэр буоллаххына, бу эгиэни туттарыгар туһалаах, ол иһин ньууччалыы билиэхтээх, ньууччалыы билэн араатыахтаах диит. Эгиэн киирбитин кэттэн мин хаһыакка наһаа үлэлээбитим оҕо хаһыатыгар. Олох эйгэтин билэбин, юнкорум буутары олорор дии сахалыы аха уһуйан. Аха. Ол иһин этиэхпин сөп Аха. Тыл уонна култуураны үөрэтэр үнүстүүккэ үөрэнэр киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Чахчы бэйэм эйгэбэр баҕар инник өрө көтөҕүллүүлээх, көрүүлээх буолуохпун хөп-хөп. Хас да эйгэ баар буоллаҕа дии. Ханна эрэ олох нууччалыы хаҥарбат, хахылы хаҥарбаттар. Оттон мин үөрэнэр сирбэр чахчы университет тэбэр сүрэҕэ биһиги үөрэхпит. Хахалы тыбыыра сылдьар, хахалы хаҥарар туойар оҕолор диэбит курдук. Онно балаһыанньа турук үчүгэй курдук көстөр. Ол гынан баран ханнык эрэ эйгэҕэ бардаххына чахчы халлаҕын уонна ыксаан ылаҕын. Ханнык эрэ аһыыр сиргийин бардаххына биир да хахылы хаҥарбат игин оскуола оҕолоро бааллар. Чэ ону дириҥээн бардахха атын булуо уонна икки тылынан үөрэтии ньыма курдук баар буоллаҕа дии. Билингвальнай үөрэтии диэн. Аха, онно биһиги хаапыдырабыт буолбатах, били Поликарпова Евдокия Михайловна үлэлиир хаапыдырата оннук ньыманы туһанар. Нууччалыы маннык хаҥарар оҕолорго атыннык үөрэтэллэр. Оттон ити, ити сурук олох олоҕо суох буолбатах. Кырдьык баар. Бу биһи аҕыс саастан 15 сааһыгар дылы оҕолорбутун олох куоттардыбыт диэн эмиэ кыратык хомуйуохха сөп. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар студияҕа түлүпүөн бар. Истэбит. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үчүгэй иһиллэр да? Истэбит, истэбит. Уйбан Турантаев, дьэ санааларбын этиим эрэ. Ити бэһэ эмиэ учуонайдарга сатаан тахса хойутаан кэлиммин эппэтэҕим. Дьэ бүгүн бүгүн балаһыанньа маннык. Бу иһи этэҕит дии. Сүрдээҕин нэһилиэнньэҕэ олоҕураҕыт. Ити бары бэйэ-бэйэтин кытта футбол матчын курдук үчүгэй баҕайытык хачайдаһа дьаҥҥыт тылгытын минньитэ-минньитэ кэпсииргит итинтиккит дьигинэн ыллахха олоҕо суоҕа эттэ. Ол тоҕо этэҕин диye бастакытынан футбольнай матчтаан бүтүөххэйин сөптө. Аан бастакы да культура диэн баар киһиэхэ эттэ. Культура таһыма үрдүк буоллаҕына, саха культуратын таһыма үрдүк буоллаҕына, Биһи оҕолору бу куоракка сылдьар дьоннор барытын көрө-билэ сылдьабыт сэттэ. Уулусса даҕастахха дьиэҕиттэн уулусса даҕастаҕына бэрээдэк хайдаҕын балаһыанньатын тупсарыахха наада эттэ. Ити бастакыта киинэн мунньахтарга бэрээдэк олохтуохха наада. Учреждениеларга бу наукалар баар сирдэригэр дьон кэпсэтиһэригэр үгүс мунньахтары ыытар балаһыанньаларын массовай информациянан норуокка барытыгар тиийэр гына быһа эпииринэн хатта норуоту кытта кэпсэтэр быһа эпииринэн үлэлиэххэ наада. Үсүһүнэн, өскөтө тыа сиригэр биһи дьоннорбут ынахпыт, сүөһүбүт, сылгыбыт барыта баар буоллаҕына, биһи тылбыт тыа сиригэр сытар, хатта тылбыт тыа сиригэр күүстээх болҕомтону ууран тыа сиригэр сүрдээх бэртээхэй учууталлары таһааран күүскэ үлэлиэххэ наада. Биир биир балаһыанньанан эрэ буолбакка, кинилэр балаһыанньаларын, нэһилиэнньэ балаһыанньатын барытын учуоттаан, тыл политикатыгар киллэрэн үлэлэтиэххэ наада. Төрдүһүнэн, тыа сиригэр эмиэ культурын тааттаамын үрдэтэргэти этэллэрин курдук культура этиката баар буолуон наада эттэ. Культура этиката баар буоллаҕына, тыаттан киирэр ыччаттар куоракка үөрэнэ киирдэхтэринэ, манна куоракка сылдьар да буоллахтарына, бэрээдэк балаһыанньатыгар болҕомтолоох буолуохтарын сөп эттэ. Бэсиһинэн, мунньаҕы барытын массовай информациянан сырдатаргытыгар уонна норуоту кытта күүскэ кэпсэтэргитигэр күүстээх үлэни итиннэ болҕомтону ууруохха наада. Культура сылынан Арсен Сергеевин этиитэ сыллааҕы бу биир эрэ күнүнэн буолбакка сылла сылы быһа күүстээх пропаганданы ыытыахха наада. Эн аҕаларгыт. Сөп, махтал. Холобура, биир өттүнэн сөптөөх түгэттэр кини бэрээдэк туһунан эттэ дии. Култуура туһунан. Култуура туох таһдьа таҕыстахпытына атынык хартыынатын көрөбүт диэн. Итиннэ холобура мин итини истэ олороммун манна санаатым. Хахалы хаҥарар киһи хахалы иһиэрдээх, хахалы майгылаах буолар. Иэрдээх майгылаах. Ол аата кини ис бэрээдэктээх буолар. Хаха киһитэ былыр-былыргыта хэмэй уонна үрдээх иэрдээх майгылаах. Мээнэ оннук манна ыһыллаҥны сылдьыбат. Ону тиими үрдээх хитимнээх. Биһиги төһөннөн хахатыйабыт, хахабыт хиэрбитин хиэр майгытын итэҕэлин ылабыт, оччоннон хиэрдээх майгылаах буолабыт, итэҕэллээх буолабыт, бэрээдэктээх, култууралаах буолабыт. Ити Иван Лаврентьевич саамай сөпкө эттэ үтүө киэһэннэн күндү телевизорынан, радионан өрүүтүн норуот тылын-өһүн тиэрдэр ытык киһибит буолар. Онон кырдьык биһиги оттон тылбыт-өспүт сүмэһинэ туох баар баайа барыта тыабыт сиригэр баар. Ол иһин биһиги тыабыт сирин бу культуратын, алаас культуратын, саха олоҕун культуратын өрө тута сылдьыахтаахпыт уонна урбанистика уонна уопсайынан бу куорат культурата эйгэтэ атын. Ол иһин биһиги куораппыт, Дьокуускай куорат дьиҥинэн олох ураты культуралаах уонна кэнники саха культуратын эйгэтин тэрийиигэ улахан үлэ ыытыллар. Онно биһиги бу олохтоохтор даҕаны уонна биһиги судаарыстыбаннай былааспыт даҕаны үлэни ыыталлар диэн этиэххэ наада. Ол иһин биһиги ити культураны уонна тылы тэҥҥэ тутуубут олох бу олох сөп. Ол иһин биһиги Ил Дархаммыт, бырабыыталыстыбабыт сөпкө быһаарынан бу билигин культура уонна духовнай сайдыы министерствота тыл уонна культура программатын тэҥҥэ тутан дьарыктана сылдьар. Ол бу кэлэр сылларга хайаан даҕаны түмүктээх үтүө маннык холобурдардаах уонна улахан ситимнээх үлэ баар буолуо. Ото баар ону биһиги үчүгэй түмүктэрин билиэхпит, көрүөхпүт дии саныыбын. Онно туһаныахха наада. Хахалыы наһаа элбэх кинигэ бу тахса турар сөп. Хаһыат кэскил тахса турар оҕолорго дии. Бу наһаа элбэх биэриилэр тоокуттан саҕалаан бааллар дии. Туһамматтар бэйэлэрэ мин онно наһаа бэлиэтии көрөбүн. Бу Инстаграмҥа, телефоҥҥа олороллор уонна ол кэнниттэн оҕом саҥарбат дииллэр. Аха. Ото ити араһынай социальнай ситимнэргэ олороллор буллаа дии. Уонна бэйэлэрэ туһаммакка гынан баран бу былааска этэллэр курутун туох даҕаны сахалыы эйгэ тэриллибэт диэн. Төһөлөөх бу баҕатынан сөп? Сахалыы эйгэ баар. Туһамматтар. Туһаныахха наада диир. Баар. Ойуулуктар боҕо бааллар. Кыайан туһаммаппыт. Бура дьоҥҥо куолаабакка. Сөп. Бири бүтэрэ бу кэллэ, хэтте мүнүүтэ хаалды диэтилэр. Онон Римма Романовна, отуйгас курдук ассын төрөөбүт тылбыт, сурукпут бичиппит күнүгэр операны балет театрыгар, Суорун Омоллоон театрга тэрээһин буолуохтаах. Дьэ, биллэн турар, биһиги бу көрөөччүлэрбитин, ытык-мааны дьоммутун кэлэн иһэр төрөөбүт тылбыт, сурукпут бичикпит күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Хассын төрөөбүт күммүт бу тэрээһини тэрийбиппит номнуо 30 сыла буолар. Бу халлаантан түһэн оҥоһуллан кэлбэтэх, ким даҕаны бэлэмнээбэтэх, үөскээбэтэх этэ тэрээһин. Онтон 96 сыллаахха биһиги республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕа тахсыаҕыттан Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр төрөөбүт тыл бу бырааһынньыгын тэрийэргэ анал ыйааҕа тахсыбыта. Дьэ ол онно бүгүн мин ис сүрэхпиттэн үөрэн-көтөн туран 30 сыл нөҥүө 30 сыл аннараа өттүгэр биһиги билигин национальнай библиотекабытыгар кыра саалаҕа бу күнү аан бастаан бэлиэтээн турабыт. Бу күнү бэлиэтииргэ сыратын сылбатын уурбут, этиитин киллэрбит, 30 сылы быһа биһиги үөрэ-көтө мустар, тылбытын уруйдуур-айхаллыыр, тылбыт итэҕэһин-быһаҕаһын кэпсэтэр күммүтүгэр Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай үтүө аатыгар ис сүрэхпиттэн сүгүрүйэбин. Кини бу күнү төрүттээбитэ уонна кинини кытта кини, кини миэхэ итэҕэйэн күн бүгүҥҥэ диэри бу дьаһалы олоххо киллэрэргэ сүүрбүт-көппүт киһи буоларбынан киэн туттан туран, хассын эмиэ өрөгөй күнүгэр биһиги Суорун Омоллоон аатынан Опера уонна балет театрыгар киэһэ 6 чаастан дьоммутун-сэргэбитин кэтэһэбит. Кэлэн күндү ыалдьыт буолан, тэҥҥэ сахабыт тылынан сайа этэр, сайа этэн, бу түгэни үөрүүлээхтик көрсөргө, бэлиэтииргэ, ытык дьоммут ааттарыгар сүгүрүйэргэ ыҥырабын. Олус үчүгэй. Ону тэҥэ Дьокуускай куоракка хас даҕаны сиринэн, сиринэн буолар. Ыытыллар. Эһиги түмсүүгүт эмиэ. Аха, ийэ тыл түмсүү уонна бу норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ уонна Олоҥхо ассоциация эмиэ сылын аайы үгэс курдук ыытар ийэ тыл күнүгэр кэлээрин диэн ыҥырабыт. Уонна уопсайынан бу ийэ тылбыт тарҕаныытыгар чахчы даҕаны бу ыччаттар саха киинэтэ биһиэхэ бааллар сахалыы ыччаппыт олоҥхолуура оһуохайа сахалыы ырыа ити вайнердар стендап иһин барыта биһиги ыччаппытыгар олус сабыдыаллыыр Аха, күннэтэ көрөбүтчи, онно саамай тарҕатар кинилэр буолаллар. Артыыстар, ырыаһыттар, блогердар, ити күлэбит үөрэбит стендаптар. Сарсын 15 чааска барыгытын ыҥырабыт Өксөкүлээх киинигэр төгүрүк остуолга уонна дьоро киэһэтэ 5 чаастан буолар. Онон Хахабыт сирин үрдүнэн оскуолаларга, культура кииннэригэр барытыгар хассын ийэ тылбыт сурук-бичик күнүн бэлиэтиибит. Онно дьэ дьоммутун-сэргэбитин барыгытын ыҥырабыт, кэлэн кыттан, үөрэн-көтөн бу сахабыт тылын өссө сайыннарарга, тарҕатарга бииргэ буолуохайыҥ, күндү дьоммут-сэргэбит. Бу биһигин бүгүн биһиги кэпсэтиибит бу биир тэрээһин эрэ быһыытынан буолар. Тоҕо этэххинэ биһиги Бу сарсыҥҥы күнтэн саҕалаан бу ыйы быһа бу холобур төрөөбүт төрүт тылга, сурукка-бичиккэ араас элбэх тэрээһиннэри ыытыахпыт. Онно дьэ бу биһи радиобыт, телевидениебыт, хаһыаттарбыт, социальнай ситимнэр ыҥыралларыгар тирэҕирэҥҥит иһи сылдьыҥ, билиҥ-көрүҥ. Онон биһиги бу тылбыт туһугар бары биир санаалаахпыт, Саха тыла сайда турдун, сатарыы турдун диэн мин этиэхпин баҕарабын. Биһиги культурабыт сылыгар сахабыт тылын өрө туппатахпытына, сахалыы саҥарбатахпытына, саха буолбатахпыт, онон төрүт тылбытын өрө тута сылдьыахайын. Мин Биир-икки тылынан. Маҥнайгы президеммит Михаил Ефимович Николаев муударайын үрдээҕин сөҕөбүн. Бу 30 сыл ынараа өттүгэр ийэ тыл ийэ тыл эрэ күнэ диэн буолбатах. Ийэ тыл уонна хурук бичик күнэ диэн. Ону ити баарын эппитим курдук, ийэ тыл хаамай харыстыыр, хайыннарар хурук бичик бэчээт. Онон баһаалыста төрөппүттэр бука диэн оҕолоргутун аахтарыҥ диэн ыҥырабын. Элдер. Это биһиэхэ университекка эмиэ ийэ тыл декадата хассын түмүктэнэр. Ити үгэс буолбут тэрээһин. Ол аата 10 күн устата үрдээх элбэх тэрээһин буолла. Хасын кыайыылаахтар бэлиэтэниэхтэрэ. Уонна биир санааны этиэхпин баҕарабын. Биир киһи бу ийэ тылын өрө тутар киһи бэйэтин кэннигэр турар итэҕэтиэн сөп дьону хас да киһини итэҕэтиэн сөп. Онон тылы тарҕатааччы тылы маннык өрө тутааччы киһи буоллаҕа дии. Тон бу биһи билэбит бу үөрэх истиэмэтигэр өскөтүн хас да киһи элбэх тылы билэр киһи, ол эбэтэр бээтин төрөөбүт тылын онно атын омук тылларын билэр киһи хас да бүк мындыр толкуйдаах киһи буолар диэн. Ол иһин ото бу бары телевизор көрөөччүлэри, то бу төрөппүттэри ыҥырыам этэ. Оҕолоргутугар то бу эйгэни дьиэҕитигэр үөскэтэн, бу оскуолаларга, уһуйааннарга төрөөбүт тылын үөрэтэр сиргэ биэрэн, уонна оттон мин бу этиим этэ бу кэлэр бу хассын төрөөбүт тыл, ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүгэр биһиэхэ оскуолабытыгар, уһуйааннарбытыгар араас сахалыы таҥастаах кэлэллэр акциялар, тэрээһиннэр хасын күүтэллэр, онно барытыгар кыттыыны ылын. Манан күндү көрөөччү биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.